Tes. Check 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 mic one two check check nombor enam check gain nya turun atas tak check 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 one two check mic one check Check mic one two check check mic. Test testing 1 2 3. Cubaan 1 2 3. Testing 1 test. Check mic one. Check mic one check check. Check mic check mic one. Check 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 mic. Check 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 mic one check. Check mic one two check. test test. Test test. Test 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 test. Test one. Okay, shalom semua. Selamat pagi. Nama tagi lembau tu bekau dah malam ke? Okey. Uh, keterubah ya aku ngelalu ke penatai semua kita ngagai rumah sembiang Tuhan ke pagi tu. Aku ngelalu ke ngagai bala raban kita te. Bisi orang baru ngau kita? Nadai, ku meda macam orang familiar aja lah. Okey, ngelalu ke penatai semua kita. Nah, bisi gagah pagi tu. Okey, haram kita sama angkat. Aku mai kitai besampi, kitai deka nyediaka ati kitai, kitai deka muji sereta nyembah Tuhan ba endur tu. Okey. Haleluya Tuhan. Aram kitai sama ngendukka pala kitai, kitai ngengkahka ati kitai, kitai ngengkahka runding kitai ke pagi tu. Enti bisi utai ti ngachau ba ati runding, ngambi kitai deka muai nya, ngambika pagi tu Tuhan Jesus deka Ngambi semua bagi nya dalam ati enggau runding kitai. Tuhan Jesus, tu meh kami Tuhan, ke pagi tu Tuhan. Kami datai ba rumah sembiang nuan Tuhan. Kami mai ati kami, kami mai peribadi kami Tuhan ngagai mua nuan. Tuhan, kami nemu kami mayuh pengurang, kami mayuh pengelemi. Ngambika nya Tuhan Jesus enda nyadika penghalang kami untuk datai ngagai rumah sembiang Nuan, untuk kami besukacita kami deka muji sereta nyembah Nuan ba endur tu Tuhan. Tuhan aku besampi nyerahka setiap iku kami, nyerahka setiap iku peribadi jiwa ti datai ke pagi tu Tuhan. Ngambika Nuan terus ngelawa. Awakka Roh Kudus Nuan bekereja ba setiap pribadi kami ke pagi tu Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan, nyerahka gempuru kami ari pun sampai ujung kami nyerahka semua nya Tuhan ke jari Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kitai semua dah besampi. Amin. Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Okey, sebedau nya aku deka ke uh, macha jaku Tuhan ke kitai sebedau kitai muji Tuhan. Ha, jaku Tuhan deka diambi aku iya nya ari jaku Tuhan ba satu Bansa Israel 29 ayat 10 ti bebunyi begetu. David lalu muji Allah Taala di semua di mua semua orang mayuh. Ku iya, Tuhan Allah Taala aki kami Jakop Awakka Nuan dipuji belama-lama iya. Amin. Haleluya. Awakka kitai deka terus muji Tuhan, ngambika kitai enda rawan ati muji Tuhan ba dini-dini endur kitai diau, kitai tetap gaga ati, kitai tetap besukacita, kitai deka muji Tuhan. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Okay, awak ke kitai pagi tu sama seati kitai deka muji Tuhan, kitai sama seati kitai deka belagu manjung muji Tuhan semua begulai dalam menyadi Jesus Kristus. Haleluya. Okay, semua kita madah. Arame kita semua sama seati kita muji Tuhan. Buai semua penusah ati nuan Anang kakang anang nangis Sekali lagi Arame kitai semua Amin Tuhan Sama seati kitai muji Tuhan Buai semua penusah ati nuan Anang gagal anang nangis Okay semua Kami belagu Puji Tuhan Amin Kami bertanda Nyembah Tuhan Kami maju Puji Tuhan Haleluya Haleluya Kami belagu Puji Tuhan Kami bertanda Amin Tuhan Nyembah Tuhan Kami bantu Nyawa dijaga Puji Tuhan Haleluya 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 Kami ke kita sama saat muji Tuhan pagi tu. Okey, semua kita madah. Arame kita semua sama seati kita muji Tuhan. Buai semua penusah ati nuan Anang kakang anang nangis Semua kami belagu Puji Tuhan Kami Puji ke Tuhan kitai bela maya. Amen. Kitai sama bela nemu bulan 12 tu adalah hari ti chukup istimewa ngagai setiap iku kitai orang ti arap ke Tuhan. Amen. Kitai deka ngerami ke pengada Tuhan Jesus kitai. Amen. Awak ke pagi tu kitai deka terus ngerami ke Tuhan Jesus kitai. Aram meh kitai ngerami. Rami kitai ngerami Ngerami ngeri pengerindu ya Jesus dirindu ke kitai Meri kitai pengidup Kami belagu muji Nuan Tuhan Tuhan meri kami pengelantang Kami mai piring ke Nuan Piring gagah ngau puji Arame ngerami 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 ngau lagu Ngerami ngau lagu Keraja Arame ngerami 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 ngau lagu Ngerami ngau lagu Keraja Sekali lagi arame kita ngerami ke Tuhan Arame kita ngerami Ngerami Rindu ya Jesus dirindu ke kita Beri titai penghidup Kami berlagu puji Tuhan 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 beri kami pengelantang Kami main piring kedua Piring gagah ngau puji Semua Arame ngerami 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 ngau lagu Ngerami ngau lagu Keraja Arame ngerami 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 ngau lagu Ngerami ngau lagu Keraja Sekali lagi arame ngerami Arame ngerami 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 ngau lagu Ngerami ngau lagu Keraja Arame ngerami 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 ngau lagu Ngerami ngau lagu Keraja Ngerami ngau lagu Keraja Waktu ngerami Tuhan Ngerami ngau lagu Keraja Haleluya. Okey, awak ke dalam tahun ti dekat datai dia tu kita dah datai ba penghujung tahun 2024. Ngambi ke dalam tahun ti dekat datai, kita dekat terus mansang nak ngira dalam pengarap kita, dia mega kita terus mansang dalam gereja kita mega dalam ministry kita ngeramai kerja ke Tuhan. Amin. Awak ke kita dekat terus mansang melayani Tuhan. Haleluya. Aram kita terus mansang. Haleluya. Sama-sama kita bertanda ke Tuhan pagi tu. Mansang terus kita dalam Tuhan Mansang terus kita dalam Tuhan Puji me Tuhan Raja kita Raja mulia Diau di surga Titik me Jesus Titik me Jesus Tuhan kita Titik me Jesus Tuhan kita Ia me jalai Jagai apai Hidup meruan Diau di surga Okey semua Hidup dalam Tuhan Nada bisi mantu. Idup dalam Tuhan Ati semampai senang Laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Sekali lagi, mansang terus. Mansang terus kitai dalam Tuhan. Amin. Mansang terus kitai dalam Tuhan. Puji meh Tuhan, Raja kitai, Raja mulia diau di serga. Titip ke Jesus. Titip meh Jesus Tuhan kitai. Amin. Titip meh Jesus Tuhan kitai. Iya meh jalai ngagai Apai. Idup meruan diau di surga. Terima kasih Tuhan. Idup dalam Tuhan. Nadai pengirau ati. Maya penusah datai. Jesus bisi mantu. Idup dalam Tuhan. Ati semampai senang. Laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Hidup di dalam Tuhan. Hidup dalam Tuhan. Nadai pengirau ati. Maya penusah datai. Jesus bisi mantu. Hidup dalam Tuhan. Ati semampai senang. Laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Laban Tuhan beri pengaga dalam ati. Laban Tuhan beri pengaga dalam ati. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Laban udah beri pengaga dalam setiap hidup kami. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Begitu menyadi aram kita sama. Jadi agak hati kita. Tuhan Jesus, kami nemu Tuhan. Nuan meh Tuhan kami. Tuhan, Nuan meh Raja kami. Nadai utai ba dunya tu Tuhan ti ulih ngambi Nuan ari pengidup kami Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus, ke pagi tu Tuhan, kami datai, kami ngangauka nama Nuan Tuhan. Kami nyerahka peribadi kami Tuhan. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah melayakkan kami nyadi anak Nuan. Terima kasih Apai. Nuan meh Tuhanku. Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serga. Sekali kita kepada Tuhan, Nuan meh Tuhan kami Tuhan. Nuan meh Tuhanku. Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serga. Semua madah ke Tuhan. ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Semua kita madah. Nuan meh Tuhanku. Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunya ngau di serga. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Tuhan Jesus. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Oh. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Oh. Kami ninggikan Nuan Tuhan. Oh. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Tuhan, kami nemu Tuhan. Nuan Tuhan ti patut serta layak dipuji. Nama Nuan Tuhan ti besai. Kami ngangkat ke basa kami. Haleluya Tuhan. Ku beri mulia ngau basa. Ku ngangkat nyawa muji Nuan ngemesai ke nama Nuan. Ku beri mulia ngau basa. Ku ngangkat nyawa muji Nuan ngemesai ke nama Nuan. Laban Nuan besai pengawa Nuan nyelai. Besai. Terima kasih Tuhan. Pengawa nuan cukup nyelai Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nadai sik baka nuan. Nadai ti baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai. Nadai ti baka nuan. Nadai ti baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai. Nadai ti baka nuan. Nadai ti baka Nadai ti baka nuan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ke pengawa ti besai ti udah dikereja nuan dalam pengidup kami. Kelebih agi Tuhan Jesus ke pengada nuan 2000 taun ti udah nyadika penebus sereta penyelamat kami. Nya mih reta ti patut berchukup berega dalam pengidup kami. Ngambika dalam bulan Krismas baka ke taun tu Tuhan. Ngambika nuan deka ngengkahka ati nuan dalam setiap ati kami Tuhan. Terima kasih ke jiwa, ke ati ti baru terberi nuan ngagai setiap ati kami Tuhan. Terima kasih Tuhan ke pengelepas ti udah diutuska nuan nyadika penyelamat kami. Tuhan, kami enda ulih malas setiap utai ti udah dikereja nuan dalam pengidup kami, ke pengerai, ke setiap pengawa, setiap hari-hari ti belalu dalam pengidup kami, setiap singkang jari kaki kami Tuhan. Nuan sentiasa menyertai kami. Nuan sentiasa enggau kami Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Semua basa, puji, sembah, mulia semina agi nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus kita semua dah besampi. Amin. Okay, kita semua tau duduk. Okay, kita deka uh, ngumpul pemeri ngagai Tuhan. Man kita nemu Tuhan tu dah cukup memberkati kita. Pia mega aku percaya Minggu tu adalah minggu yang terakhir sekeda ari bala kitai sebedau mulai ke diri deka nyambut Hari Krismas nya enggau bala apai indai di menua enggau bala kaban belayan ba menua nyadi tu meh peluang kitai sebedau kitai pergi ngagai tempat masing-masing agi iya ke bisi ditu mega so enggau lagu Selamat Hari Krismas udah kitai ngumpul pemeri tu legi pulai kitai ke belakang kitai betabi enggau pangan diri. Meri selamat hari Krismas ha. Ulih? Okey. Selamat hari Krismas. Selamat hari Krismas. Enggau taun baru. Ngagai semua pangan ku. Amin. Harap semua kita sama bela. kami nemu Tuhan hari ti chukup berega ba pengidup kami penatai nuan ba dunya tu. Kami nyambut enggau penuh pengaga laban lebuh maya kami nyambut Tuhan kami nerima nuan ti nyadika Tuhan enggau pengelepas kami. Kami nyambut nuan ukai enggau ati ti Tuhan semina tak ngerami aja tang kami enggau ati ti nerima nyambut nuan enggau ati ke tebuka Tuhan. Tuhan Jesus kami terima kasih ke setiap kali hari Krismas kami nemu Tuhan tu meh kami nya Allah Taala nadai nuan kami nadai reti. Pengada nuan chukup reti ba pengidup kami. Tuan Jesus awakka nuan merekatka setiap iku kami ke ditu, berekatka pemeri kami Tuhan. Awakka pemeri nya Allah Taala ngemesai pia mega ngerembaika perintah nuan di nini-nini endur. Nengah gerija tu nyadika saluran berekat nuan. Awakka gerija tu nyadika berekat nuan mai Injil nuan kin kia nengah pengidup kami Tuhan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Puji Tuhan. Selamat pagi ngagai semua kitai. Okey nyadi uh, terima kasih Brother Johnny ti udah ngulu kitai dalam puji enggau sembah. Ngangau penyadi kitai kudi bekunsi ke jaku Tuhan pagi tu. Okay, selamat pagi semua. Agi lelak pagi tu nah. Agi lelak ngetat ke perut kenyang lumai kemari. Okay. Ya. Okay, sementara sedang ngiga slide nya alam kita ya besampi dulu nyerah ke Tuhan. Apai kami di surga, Allah Taala ti kudus, kami berterima kasih ke pengerindu enggau berkat nuan. Ari pun datai ke diatu nuan terus merekat ke setiap iku kami nitihka chara enggau peneka nuan. Nya alai apai kami nyerah mega lebuh kami ke ngenang pasal Krismas. Nuan ti Tuhan, nuan ti ngatur, nuan ti bekuasa. Nya alai awakka nuan terus bejaku ngena kuasa Roh Kudus nuan ngagai setiap iku kami. Awakka kami ulih mereti lalu mega ulih ngemansang ngenyemakka diri enggau nuan Tuhan. Awakka kami ulih nitihka nuan lalu bepegai ba jaku enggau ajar nuan ngedatai ke pengujung iya ila. Terima kasih Apai dalam nama Tuhan Jesus kami sampi. Amen. Okay, pagi tu aku deka ngelansa nama kebuah orang Kristian ngintu Hari Krismas. Ngelansa. Nama reti jaku ngelansa? Mengimbas, summarize, summary. Okay. Aku enda nyebut uh, enda berkongsi details tentang uh, tentang uh, pengada Jesus. Tang ku ngelansa Okay, hari Christmas. Nama kebuah orang Kristian ngintu hari Christmas? Endang iya, nombor satu dikena ngingatka pengada Jesus Kristus. Kena ngada, kena ngingatka pengada Jesus Kristus. Leka jaku Krismas dibentuk ari dua iti leka jaku iya nya Christ enggau Mass. Christ reti nya Kristus. Mass reti nya begempuru berami ataupun mass, mass gathering, begempuru beraban mayuh. Eh? Berami beraban mayuh. Nyadi Christ Mass disambung lalu nyadi leka jaku Christmas. Christmas reti nya gempuru ngerami Kristus. Nama kebuah orang Kristian ngingatka hari pengada Kristus tu ga? Tadi tanya iya, nama kebuah kita ngintu hari Krismas? Diatu eh, ngintu hari Krismas laban ka ngingatka pengada Jesus Kristus. Tang nama kebuah orang Kristian ngingatka hari pengada Jesus Kristus? Nama kebuah? Nama kebuah hari pengada Jesus tu dikingatka? Laban iya nebus kitai. Nama tengah nyadi neh? Okay, hari Christmas. Ngintu hari Christmas keterubah iya secara rasmi tauka rasmi kitai diatur um, dalam taun 336 AD ya selepas pemati Jesus neh ataupun selepas pengada Jesus 336 taun. Nyadi Pope John Pope Julius keterubah um, netapka 25 hari bulan 12 ba menua Rome nya. Jadi nya keterubah Christmas diintu. Tang sebedau nya suah mega hari Christmas tu diintu. Diintu. Nyadi kena ngingat ke laban sebedau nya bisi pengarap orang nama pengarap orang ke eh pengarap orang kelia orang Zeus ke pagan ya pagan. Sida iya bisi nyembah bisi berami nyembah petara sida iya. Tang udah nya, lebuh penatai Jesus Kristus tu, lebuh Jesus udah ada, udah mati, lalu pa nama nya pengerami ngintu hari pengada orang pagan tu tadi petara orang pagan tu lalu diganti sida ngena pengerami pengada Jesus Kristus. Nyadi sebedau taun 336 AD tu endang udah kala diintu ngintu hari pengada Jesus Kristus. Tang secara resmi ditetapka dalam taun 336 Pope Julius Keterubah netapka 25 hari bulan nya endur ngingatka hari pengada Jesus Kristus datai ke sehari tu. Pengerami Krismas tu udah nya lalu belabuh ngerembai ngagai sereta dunya lalu mega datai ke ba menua kitai datai ke sehari tu. Nama tu enggai nyadi neh. Okay. Dalam kita ngingat ke jadi sebedau kita ngingat ke sebedau kita uh, ngingat ke hari Christmas tu right? Kitai deka beratika dua iti atur ti digaga Allah Taala. Ba Hebrew sepuluh ayat semilan, tu aku, ukai SKU, AKU. Okay. Tu aku sedia deka ngereja utai peneka nuan. Nya alai Allah Taala muai atur ti keterubah ngambika iya numbuhka atur ti kedua. Nyadi, pagi tu aku deka mai kitai ngelansa dua bengkah atur tu. Okay. Atur keterubah, okay, next slide. Atur ti keterubah iya nya piring jelu. Nemu piring jelu? Sebedau Jesus diada nyadi kenyau ari dulu kelia, Allah Taala ngatur ngaga siti atur ti orang nya udah bedosa sida iya munuh jelu ke piring nyadika pengampun. Right? Nyadika pengampun, kena ngampun dosa. Nemu reti leka jaku ngampun? Ha? Ingat, aku nekan ke leka jaku ngampun. Leka jaku ngampun ukai muai dosa. Baik. Kitai mega pagi tu deka belajarka dua bengkah pekara tu, ngampun enggau muai dosa. Ngampun dosa enggau muai dosa. Okey. Nyadi piring jelu tu digaga, diatur awakka dikena ngampun dosa. Ukai dikena muai dosa. Nyadi setiap kali, setiap taun orang Israel, orang ke megai pengarap tu tadi sida iya ngaga piring munuh jelu begenselan ngena darah jelu sekali ke nya ditunu ataupun dibunuh ngambi darah besia dalam eh, kena ngampun dosa. Okey. Nyadi ba te nya atur sembiang ngampun dosa ba rumah sembiang dulu kelia. Bisi siti dalam rumah sembiang nya bisi siti tempat. Okey, bisi siti tempat tu ti kudus. Tempat tu kudus, endur ti pemadu kudus. Okey. Semina imam besai aja ulih masuk ngagai tempat nya. Semina imam besai. Lebuh maya tu dalam adat Lewi 16 4 tu iya nya Aron ti nyadi imam besai. Semina Aron aja tau masuk ngagai tempat ti kudus tu lalu di situ ditu meh iya ngaga piring jelu tadi lalu begenslan ngena darah jelu kena ngampun dosa orang mayuh. Jadi sebedau Aron mansang ngagai endur ti pemadu kudus nya, iya enda tau enda mandi. Nama reti mandi? Nuchi diri awakka beresi secara fizikal, tubuh beresi nah. Lalu ngerasuhka pekayan imam, okay, enda tau ngena baju sebarang. Ti baka kitai tu diatu nah. Nadai tau masuk kia. Okay. Lalu mega iya baju ngena baju panjai, tanchut pandak, ha, enda tau tanchut panjai ga. Tanchut pandak. Ti digaga ari kain linen, belulang enggau labung, bisi labung. Okay, semina Aron aja ulih Imam besai aja ulih masuk enggai tu, orang bukai semina ulih nganti ba luar tu aja. Nyadi ba ni tu eh. Ba tu eh. Ba penama ngagai tempat ti kudus tu bisi kain tirai. Nama kain tirai? Curtain. Ha? Tabir. Tabir, tabir. Nyadi dia ditutup kena nama tadi kena ngempang tauka nama yang tadi baka pintu masuk. Baik. Awakka orang bukai nadai ulih. Ha? Tiada. Ha tu terang agi ah. Jadi ditu bisi curtain tabir, kain tabir tu. Okey. Okey. Ba Pemansut 28 ayat 33 hingga 35. Ba semua puting baju panjai nya. Mu puting baju panjai tu. Ditu digaga ke sida iya baju panjai nya lekat ke rundai buah delima ti digaga ari bulu bedus ke bechurak biru, unggu enggau mirah. Beselat enggau gerunung ti digaga ari emas. Ditu bisi gerunung lah. Right. Nama kebuah ngaga gerunung dia? Bebunyi. Okay. Nyadi lebuh imam besai tu masuk ke dalam tempat ti kudus, orang ari luar ninga gerunung nya. Ninga gerunung nya bunyi besering-sering. Reti nya enti sida agi bisi ninga gerunung nya bemunyi, reti nya Aron agi idup, imam besai agi idup. Laban enti iya salah masuk ngena enda nitihka atur Allah Taala, iya masuk ke dalam iya lalu mati. Mati, diukum Allah Taala mati. Teriat meh adat tu. Okey. Nya alai iya gaga gerunung. Baka ni enti iya mati di dalam deh. Orang bukai nadai tau masuk ke ngambi bangkai iya. Nyadi ba kaki iya ditanchang sida engka ditanchang sida tali kena narit bangkai imam besai ti masuk dalam nya. Okey lebuh imam besai masuk iya mai dua iku kambin lalu sebedau nya pun iya bisi um iya empu munuh sapi nyadika piring kena Ke pengampun dosa iya empu sebedau iya masuk ngagai tempat ti pemadu kudus nya. Lalu lebuh iya masuk ngagai tempat kudus, iya mai dua iku kambin. Siku kambin nya ka dibunuh di dalam, lalu siku deka dilepas. Nyadi kambin tu da enda nemu ni bagi iya. Nya alai imam besai chabut undi ni bagi kambin ti ka disembelih ke ngulihka darah iya kena Nyadika genselan kena iya ngampun dosa orang mayuh. Chebu undi. Nyadi enti siku nya ke Tuhan nyadi ke siku Asasel. Nyadi siku ti ke Tuhan tu deka disembelih lalu darah iya deka dipechik ke ba tempat ti kudus. Nyadi siku nya deka dilepas. Siku dilepas. Iya ke dilepas tu okey iya ke di Bunuh tu disembelih awakka iya nyadi piring pengampun dosa. Okey, piring pengampun dosa. Ukai muai dosa, tang ngampun dosa aja. Reti nya, dosa nya agi mengkang ba orang ke bedosa nya. Semina iya enda diukum laban iya udah diampun. Lalu siku kambin tu, iya dilepas. Nyadi kenu ko cherita sida tu, kambin ke dilepas tu dilepas ngagai babas tauka menua puang awakka nabanka dosa orang mayuh ngagai babas ngagai menua puang. Nabanka dosa. Nyamai meh kini ngambi dosa nya. Entak engkau ba kambin lalu tabanka. Kitai nadai ke dosa. Okey. Nyadi adat tu enda tau enda dititihka bala maya kena sepuluh hari bulan ti ketujuh. Sepuluh hari bulan tujuh nah. Ba hari nya imam besai deka ngereja pengawa nuchi orang mayuh ari semua dosa sida. Hari nya deka diintu nyadika nyadi hari ti amat kudus. Lalu sida bepasa lalu meda mega gawa. Ke pengawa tu enda tau enda dikereja sekali setaun kena nuchi orang Israel ari dosa sida. Okey. Ba Hebrew sepuluh ayat tiga enggau empat, Tang, piring ti diberi nya ngasuh orang ngingatka dosa sida tiap-tiap taun. Nyadi piring jelu tu tadi ngasuh kena ngingat. Nama reti ngingat? Awakka sida sedar diri lebuh sida dah bedosa setiap taun sida iya munuh jelu nyadika piring. Udah nya taun siti nadai ngawa bedosa baru laban kitai agi bisi jelu. Kitai agi ulih munuh jelu nyadika pengampun dosa. Udah nya taun siti agi nadai ngawa bedosa baru kitai. Ila kitai munuh jelu. Baik. Okey. Laban darah sapi enggau darah kambin enda ulih muai dosa. Darah jelu ti dibunuh kena ngampun dosa nya semina dikena ngingatka sida udah bedosa. lalu semina kena ngampun dosa tang enda ulih dikena muai dosa. Atur ti kedua iya nya ngena piring Kristus. Nyadi ba Esekiel 37, siku raja Siku raja, Allah Taala besemaya ke siku raja ari peturun iya sebaka enggau Raja David ke deka merintah sida belama iya. Raja David merintah orang Israel tang enda belama iya. Berapa taun aja, berapa puluh taun Raja David merintah? Tang, Allah Taala besemaya ke siku raja ari peturun David sebaka enggau David ke. Tang, lebuh kitai meda iya, lebuh iya udah datai pengada Jesus Kristus, iya enda sebaka enggau Raja David. Iya lebih agi bekuasa. Baik, ku Tuhan bejaku, Betlehem Epratah, nuan ke deka besemaya ke siku raja tu deka diadaka ba menua Menua Bethlehem. Enda ibuh ke ngelansa nya. Okey. Nyadi ba Masmur 2 ayat 7 tu ku raja nya bejaku, ku raja, ku raja, sapa raja tu ditu? Raja tu ditu, aku deka madahka adat ti udah diberi Tuhan Ku Tuhan bejaku ngagai aku, Nuan tu anak Aku. Sehari tu Aku udah nyadi Apai nuan. Ke sapa raja tu? Sapa raja ti besemayaka siku raja tu? Iya nya Allah Taala empu besemayaka siku nembiak anak Iya empu ti diasuh Iya nyadi raja ti deka merintah. Orang Israel enggau mega orang semua rata dunya enggai semua orang ti arap ke iya. Okey. Iya nya anak Allah Taala empu. Anak Allah Taala tu empu. Okey, nuan tu anak aku. Reti nya Jesus tu anak Allah Taala. Okey. Nya anak Allah Taala empu. Okey, ditu ngenang pasal lebuh iya besemaya ke Pengada Jesus Kristus nengah siku ena dara bungas eh. Okey, udah nya ba ba Luke tu tadi ring teng ada ya, Jesus diadaka nengah Maria dara bungas ya ti endang nyadi iya tu Jesus tu endang anak Allah Taala. Okey, enda ibuh aku tanya detail dalam tu ngelansa aja. Okey, tu tentang pengada Jesus ba Bethlehem. Okey, nitihka semaya Allah Taala. Okey, kita meda ba tu baru ba Luke 23. Ba urung tengah hari semua pelan eh, semua menua petang, petang magang nyentuk ngagai pukul tiga ngalih hari laban matahari nadai manchar agi. Kain tirai dalam rumah sembiang lalu charik belah dua. Kain tirai tu tadi iya ke letak ditu tadi. Okey. Nyadi Jesus ngangau enggau nyawa ti inggar, Apai aku, Apai ka, aku nyerahka semengat aku ngagai jari nuan. Lebuh nya, buah iya udah nyebut nya, iya lalu ngapuska seput iya. Okey. Dalam enti kitai macha ba Matthew, Matthew bab 27 enggau mega Mark ayat 13. Dia ayat tu bisi tunsang mimit nah. Tunsang ke aku ayat tu dulu. Lebuh Jesus mati ngapus ke seput iya. Okey, lebuh maya nya menua udah petang tiga jam. Menua petang, Jesus ngapuska seput iya, lalu iya nyebut, Apai, aku nyerahka semengat aku ngagai Nuan. Maya nya, kain tirai lalu belah dua. Nama reti belah dua? Nama kebuah kain tirai tu belah dua? Kitai berati tadi, kitai berati tadi. tuai imam masuk ngagai tempat ti pemadu kudus nengah kain tirai tu. Tang diatu, lebuh Jesus dah mati, kain tirai tu belah dua. Nadai agi utai ngempang ari tempat balai sembiang ngagai tempat ti pemadu kudus. Nya alai kitai diatu mega engka nya dititih kitai ditu lebuh kitai sembiang ngaga rumah sembiang, kitai nadai ngaga kain tirai ditu awakka nadai tempat ti kudus agi laban tempat ti kudus nya udah dibubar. Udah dibubar. Allah Taala ngaga atur ti baru, semua orang ti arapka Jesus Kristus nya orang ti kudus tau masuk ngagai tempat Allah Taala ti kudus. Okay. Lebuh pemati Kristus, Hebrew bab sepuluh ayat sembilan ngagai sepuluh, Nya alai, ku Tuhan tadi, Tu aku sedia deka ngereja peneka Nuan. Nya alai, Allah Taala muai atur ti keterubah. Muai atur ti keterubah. Nama atur ti keterubah tadi? Ha? Piring jelu, piring darah jelu. Ti sida iya bedosa, udah kena sida ngampun dosa, bunuh jelu nyadi ke piring, bunuh sapi, bunuh kambin, bunuh bedus. Sekali agi bedosa agi, bunuh baru sapi jelu setiap taun ngaga piring nya. Nya alai diatu Allah Taala ngaga lebuh nengah Jesus Kristus muai atur ti keterubah nya ngambika iya numbuhka atur ti kedua. Atur ti kedua tadi nama? Nama atur ti kedua? Atur ti keterubah piring jelu, darah ngena jelu. Atur ti kedua piring Jesus Kristus. Jesus empu nyadi ke piring. Lalu ulih peneka iya, kitai udah dikuduska ulih piring tubuh Jesus Kristus diberi sekali aja nyentuk ke belama iya. Kitai udah dikuduska. Reti nya, ba tempat ti pemadu kudus ba Penyanggup Lama tadi, ba atur keterubah, semina orang ti kudus aja ulih masuk ngagai tempat ti pemadu kudus. Tang diatu, ngena nengah pemati Jesus Kristus, kitai udah dikuduska. Nya alai, nadai tempat ti kudus, nadai tempat bukai agi ti kudus ti enda tau di endur kitai masuk dalam rumah sembiang, laban kitai udah dikuduska ulih piring Jesus Kristus. Nyadi Kristus mati sekali aja lalu iya nyadi piring sekali aja nyentukka belama iya. Nya kebuah kitai nadai enda perlu munuh mensia tiap iku setaun sekali. Udah Jesus nya sapa neh. Enti kitai perlu ngaga piring munuh mensia ke taun tu. Sapa neh gilir taun tu? Tahun depan sapa na Nais? Sapa pilih kita Nais? Nasib bendar. Allah Taala udah ngaga atur te kedua tu iya nya ngatur Jesus siku aja nyadi ke piring sekali aja. Awak kita tu nadai nadai ibuh bebunuh ke jelu, ibuh bebunuh ke mensia agi. Udah Jesus Kristus siku aja nyadi ke piring sekali aja nyentuk ke bala maya. Okay, nyadi bab Matthew 26 ayat 27 28 lebuh kitai lebuh kitai ngambi pemakai Tuhan lebuh kitai ngambi pemakai Tuhan ko Jesus bejaku ngagai kita enggai bala rasul maya nya irup tu semua kita laban tu darah aku Kena nanggam sempekat baru Allah Taala dituang ke orang ke mayuh pengena ngampun dosa. Okey. Nyadi lebuh kitai ngambi pemakai Tuhan, nya mega kena kitai ngingatka Allah Taala udah ngaga sempekat baru. Sempekat baru iya nya atur ti baru piring Jesus Kristus ti nyadika piring lalu ngena piring nya ngena darah Jesus empu nyadi kena nanggam sempekat nya. Ukai darah jelu, ukai darah mensia kita biasa tu tang darah anak Allah Taala empu. Okay. Nyadi nya dikena kitai ngingatka Jesus Kristus. Ngingatka. Ukai kitai ngingatka pengada aja. Okay, um, Hebrew 9, 26, 28. Iya udah ngayanka diri sekali aja ba pengujung dunya, nyerahka diri empu nyadi piring kena muai dosa. Okay. Nyadi ditu, tadi piring jelu, ngena darah jelu dikena ngampun ataupun ngingatka orang nya udah bedosa lalu ngampun. Tang piring Kristus tu iya nyadika piring kena muai dosa. Okay. Muai dosa. Enti kitai semina diampun aja, kitai bedau dikuduska laban dosa agi mengkang ba kitai. Tang lebuh dosa udah dibuai ari kitai, kitai nyadi orang ti kudus. Nya alai kitai ulih berhubung terus enggau Allah Taala. Ukai nengah imam, ukai nengah pastor, ukai nya ngiring kitai nyadi pastor, kitai ulih besampi, ulih besemaya terus nerima ngaku Tuhan nya nyadika Tuhan kitai. Okay. Lalu um, iya te muai dosa orang mayuh. Eh? Baka baka nya mega Kristus lebuh iya udah diserah diserahka sekali aja eh, ngambika iya muai dosa orang mayuh. Ditu pun nyadi piring kena muai dosa, tempat muai dosa orang mayuh. Iya deka pegari kedua kali ukai muai dosa. Okey, ba penatai Jesus kedua kali ila iya ukai muai dosa tang deka nyelamatka orang ke nganti iya. Nama reti nganti? Jesus datai kedua kali ila. Jesus deka datai. Tu mega siti ari utai ti dikingatka kitai lebuh kitai ngintu hari Krismas. Tadi aku nanya kitai nama kebuah orang Kristian ngintu hari Krismas. Dikena ngingatka Jesus. Nama kebuah orang Kristian ngingatka Jesus? Ngingatka pengada Jesus? Baik. Siti nya tadi, iya nyadika piring kena muai dosa. Kedua, iya deka datai kedua kali. Penatai Jesus kedua kali bagi ukai muai dosa orang agi, tang iya deka nyelamatka orang. Lebuh iya muai dosa, lebuh kitai baru arapka Jesus, nerima Jesus nyadika Tuhan kitai, maya nya Jesus muai dosa kitai. Tang, ari diatu orang ke udah kitai nerima Tuhan Jesus, datai ke pengujung iya atau ke pengujung seput kitai ataupun datai ke Jesus datai kedua kali ila, iya ukai muai dosa kitai agi. Tang, deka ni orang bagi ke udah udah dibuai dosa suba lalu ni orang tu ke ulih betahan datai ke pengujung iya. Arap ke agi arap ke Jesus datai ke pengujung ila. Jesus deka nyelamatka orang nya, ukai muai dosa orang nya agi. Okay? Orang nya deka diselamatka. Okay, tuju hari Christmas tadi ukai semina ngingatka pengada Jesus aja, tang mega ngingatka pengawa Jesus ti mati ngarika nembiak iya nyadika piring enggau genselan Kena muai dosa sekali aja nyentuk ke bela maya. Apai udah mati, iya angkat idup baru. Udah nya iya semaya deka datai baru kedua kali ila. Beh lah. Okay, um, Siti tadi engka enda tanya udah kena delete ko dalam slide ke tu nah. Bisi siti ayat ti manah bendar nerangka pasal um, Jesus Kristus tu. Ngalai temu ah. Nadai nemu neh. Tepun kadang ka kadang ngai nah. Ha? Okay. Siti ngenang pasal Jesus tu. Ngenang pasal Jesus. Lebuh Allah Taala besemaya Nadai temu agi dah. Dah kau dah kena delete. Eh. Siti jaku Allah Taala ngenang pasal Jesus tu lebuh iya deka milih siku raja Kadang ka nyadi kadang ka enda. Ah tu tadi lah. Ku nak ingat nerang ke tu. Tu lah. Peturun orang ke dulu kelia. Okey, ku Tuhan bejaku, Betlehem Epratah, nuan suku raban bansa ti pemadu mit ari peturun Judah, Tang, ari nuan aku deka mansutka siku pemerintah ke orang Israel, ari peturun orang dulu kelia. Peturun orang dulu kelia. Nama reti peturun orang dulu kelia? Nama reti leka jaku tu? Peturun orang ke dulu kelia. Okey, kenderaan kitai. Peturun orang ke dulu kelia tu. Kitai berati eh, lebuh Allah Taala ngaga dunya tu eh, sebedau dunya tu digaga eh, jadi dia Allah Taala udah yang ngaga eh, dunya yang ngaga mensia ngaga mensia Iya ngaga mensia ke terubah digaga Adam enggau Awa. Udah nya lalu beranak betelesak nyentuk ka peturun kitai datai ke sehari tu. Kati peturun bepun ari Adam tu, Adam enggau Awa tu, tu ke dikumbai kitai peturun orang lama? Tang ba penemu aku, peturun orang lama tu Orang tu ke ngaga Adam enggau Awa ngaga dunya tu. Nyadi sebedau dunya tu digaga, sebedau Adam enggau Awa tu digaga, endang udah bisi orang ke dulu ari nya. Orang ke dulu ari nya ti ngaga dunya, ngaga mensia, ngaga jelu burung tu. Nyadi nya peturun orang lama. Sapa peturun orang lama tu? Nyadi lebuh Allah Taala ngaga mensia, Jesus endang udah bisi begulai enggau Allah Taala lalu sida tu mega ti ngaga mensia. Nyadi peturun orang lama tu, tu meh peturun ari Allah Taala empu ti ngaga mensia. Nyadi Jesus ti peturun orang lama tu, Jesus empu ti peturun orang lama, iya ukai peturun mensia. Nyadi Jesus ti dikingatka kitai lebuh iya ada, Lebuh kita ngingatka pengadai maya Hari Krismas tu, iya tu meh ukai peturun mensia tang peturun Allah Taala empu. Peturun Allah Taala empu. Sebedau mensia digaga, Jesus Kristus endang udah bisi enggau Allah Taala dini endur iya? Di surga. Endang udah bisi. Nyadi lebuh iya datai engka dunya tu, iya nyadi mensia lalu lebuh iya diada engka dunya tu, lalu kitai ngingatka Hari Krismas, hari pengada Jesus Kristus. Nya alai lebuh kitai ngingatka hari pengada Jesus Kristus, sapa Jesus tu? Setiap iku kitai tu pun selalu nyambut hari pengada tang enda special baka ngi Jesus tu. Jesus iya diada lalu kitai ngingatka pengada iya. Satu tadi iya tu endang peturun ari Allah Taala empu. Ukai peturun mensia. Kitai ngingat pengada iya daripada nya tu laban iya udah ngaga Allah Taala nengah Jesus Kristus tu ngaga atur ti kedua iya nya Jesus nyadi ke piring peturun orang lama tu peturun Allah Taala empu nyadi ke piring kena muai dosa sekali aja nyentuk ke belama iya. Lalu siti mega ti dikingat kitai lebuh kitai ngingatka Hari Krismas pengada Jesus iya nya Jesus deka datai baru. Lebuh kitai ngambi pemakai Tuhan kitai ngingatka Jesus udah mati lalu nyadika piring darah nyadika genselan ke nanggam sempekat baru nya lalu ingat kitai ngingatka ngereja nya datai ke iya datai baru. Amen. Okay, nyap kitai ngingatka hari Krismas ukai semina kitai ngingatka hari pengada iya baka nya aja. Okay. Okay, aram kitai besampi. Allah Taala ti kudus, terima kasih ke pengerindu enggau berekat nuan. Lebuh kami ngingatka hari Krismas ukai semina ngingatka pengada Jesus Kristus ti diada ga dunya tu, tang ngingatka iya nyadika piring enggau genselan kena muai dosa mensia lalu mega iya deka datai baru nyelamatka orang ti arapka iya datai ke pengujung ila. Nya lapai kami nyerahka nuan awakka jaku nuan nya betumbuh bebuah dalam ati setiap iku kami awak kami ulih mereti ulih ngelalaka nuan enggau dalam agi iya nya peneka nuan enggau mega tuju penatai nuan ke dunya tu awakka lebuh kami ngingatka hari Krismas ngingatka nuan ti nyadi piring enggau genselan enggau pengawa ti udah dikereja nuan nya. Terima kasih Apai dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Okay, nyerah ke pastor. Okay, terima kasih. Aku di tidak mai kita. Okay, pelaba aku semua tanya terang magang. Jadi kita kudi mai kita raun ngagai Old Testament. Mai kitai ngagai penyanggup lama ne. Kena kitai refresh tauka kena kitai ngingatka baru the plan Tuhan ne. Ari penyanggup lama nya tadi nama kebuah bisi penyanggup lama, bisi penyanggup baru. Nyadi menyadi dia kitai beratika plan Tuhan. Ari pun sampai ke diatu tauka sampai rebak ngagai penyanggup baru, plan Tuhan endang chukup sempurna. Chara plan Iya nyelamatka kitai endang bisi kekadang nya bisi meh kitai nya runding mensia kitai. Nama kebuah penyanggup lama nya tadi agi bepiring, agi begenselan enggau darah jelu. Sebaka enggau pengarap kitai Iban. Endang amat. Nyadi tang ingat kitai anang berenti ba penyanggup lama. Ok pengarap kitai diteruska enggau plan keselamatan Tuhan. Lebuh maya ngenangka pasal uhh nama nya tadi piring genselan Nya siti terminologi tauka leka jaku ti beguna bendar. Laban lebuh maya kitai diselamatka Tuhan, nya siti covenant ku orang. Siti sempekat Allah Taala. Lebuh maya Adam enggau Hawa bedosa dia di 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 diuji dialahka labuh ketegal diumpan. lalu ngelaban peneka Allah Taala dia Adam enggau Awa lalu bedosa. Dia Tuhan lalu bejaku ngagai ular nya, Siku tauka indu tu peturun ari indu tu deka ngeredak pala nuan ngena tumbit nuan. Nya siti profesi tauka siti jaku nabi plan keselamatan Tuhan ngambika Sitan enda agi ngalahka penemu Allah Taala pia mega enda agi ngalahka utai ti udah digagaka Tuhan secara sempurna, iya nya kitai mensia. Nyadi nya meh kebuah Tuhan lalu mai kitai ngagai siti plan ti sempurna iya nya Lebuh maya orang nya tadi ngenjuaka piring penyanggup lama, dini sida iya ngengkahka ba pandung, ba alta. Dia ngambika nya nya tadi diserahka ngagai Allah Taala, munyi ke nya tadi nya semina sementara aja. Genselan penyanggup lama, piring penyanggup lama sementara aja. Tang lebuh maya kitai nemu Tuhan, Kitai merening ngagai serega, ngagai regang. Iya nya endur Tuhan nyerahka diri secara sempurna, once and for all, ko iya. Sekali aja, nadai agi udah tu. Semina bepanggai ba Tuhan. Nya plan keselamatan Tuhan. Nyadi hari Krismas pengada nya tadi iya nya siti utai ti chukup beguna bendar kena kitai nya nemu plan Allah Taala. Iya ukai semina bejaku aja. Pengerindu iya ukai semina disebut aja, Aku deka nganjung anak aku, enda tunggal aku datai ke dunya kitu. Ketegal pemalat pengerindu Allah Taala ngagai kitai. Amen. Nyadi ngambika lebuh meh kitai ngintu Hari Krismas ngembuan pengereti ti chukup mendalam. Ok. Lebuh meh kitai rami, kitai mega rami enggau pengaga ari Tuhan. Pengaga ari Tuhan. Lebuh meh kitai bejalai mindah kiya, kitai mega bejalai enggau pengerindu enggau pengaga ari Allah Taala. Aram besampi kitai, aram bediri kitai. Nyadi bala musician datai ke mua kitai lagu Christmas kitai laban diatu musin Christmas dah. Lagu Christmas kitai. Nyadi dua bahasa kitai bahasa Tamil demalam. Menyadi kitai Emmanuel. Oh kita ti arap. Emmanuel. Belagu deh lagi au. Lagu Tamil. Ah come here. Okay, one Tamil, one Iban. Ah okay, come here, come forward. Okay. Oh come ye faithful. Okay. Jadi uh, Bala demalam nadai sempat nyanyi enggau kami Tamil ba pagi tu au. Ah Tamil. Jadi kami demalam bendar lagu Tamil malam. Jadi kitai Emmanuel kami. Ah. They love your song. Check check. Test. Testing, testing. Test. Oh, bingar. Test. Okey, kitai versi Iban dulu ah. Oh, kitai ti Arab udah nya baru kitai versi kedua lagi. Okey ah. Hmm. Okey, bisi slide. Okey, dalam bahasa Iban nadai. So, aku percaya kitai nemu lagu tu. Lagu caroling kitai tu. Ya? Okey. Oh kitai ti Enggau andal ati arap. Aram datai, aram datai ke Bethlehem. Am kitai meda Raja datas raja. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Jesus Kristus. Pantun malikat, pantun haleluya, bepantun semua bala di serga. Puji ke Tuhan, ba endur ke tinggi, am kitai nyembah Jesus, am kitai nyembah Jesus, am kitai nyembah Jesus Kristus. Emmanuel. பக்தரே வாரும் ஆசையாவலோடும் நீ பார் நீ பாரும் நீ பாலனை வானோரின் ராஜன் கிறிஸ்து பிறந்தார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவாரும் சாஷ்டாங்கம் செய்யவாரும் இயேசுவே தேவாதி தேவ ஜோதியில் ஜோதி மானிட தன்மை நீ வேறுமே தெய்வ குமாரன் ஒப்பில்லாத மைந்தன் சாஷ்டாங்கம் செய்யவார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவாரும் இயேசுவே பக்தரே வாரும் ஆசையாவலோடும் நீ பாரும் நீ பாரும் இப்பாலனை வானோரின் ராஜன் கிறிஸ்து பிறந்தார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவார் சாஷ்டாங்கம் செய்யவார் இயேசுவே. Haleluya. Beri kemuliaan ke Tuhan kita. Okey, duduk kita. Nemu kita belagu, dilah kita dah lemik dah tu nah. Okey, jadi announcement kita 25 tu kita bisa sembiang hari Christmas pukul 9. Okey, pukul 9 ba gereja tu kita nadai pukul 9.30 tak pukul 9 special service Christmas. Okey. Jadi 31 kita nadai gempuru awak ke kita nya gempuru ngau diri sebilik nyambut tahun baru ngau diri sebilik. Jadi kita nadai gempuru nama nyambut tahun baru ba gereja. Okey, tang kita ngagai nyerah ngagai diri sebilik dari empu. Okey, jadi awak ke kita terus um, namanya tadi ngawati tiga gang, ngawati rindu nyambut hari Christmas. Okey, puji Tuhan. Aram sampai kita. Amos 4 hari bulan, nah, nah, 4 hari bulan. Orang kat Tatul, bak Kapit tadi. Okey, jadi Amos apa bisik ka kian ke atau ka ngulu pengerami perkawinan Amos ngau Linda bak gereja Kapit Community Baptist Church. Okey, jadi puji Tuhan. Bisik lagi kak kawin? Kita kak? Raun. Sama sampi semua bala kitai ti mindah ku nemu mayuh kitai nya mindah tang bala nadai mindah kitai nya ingat tau bisi sembiang 25 pagi pukul semilan. Ke aram sampi kitai sampi ke bala bukai. Tuhan Jesus kami nyerah ke setiap iku kami ngagai jari nuan ku nyerah ngagai semua bala ti mindah hari Christmas tu Tuhan kami nemu maya tu hari ti enda entu Bada selalu ka ujan kami nemu Tuhan ngambi ka nuan ti nyaga setiap iku bala ti mindah kin kia Allah Taala jalai licin kami nemu semua nya Allah Taala ulih ngachau pejalai kami Tuhan ku besampi ngagai bala ti tempat ke baruh menyadi kami Winnie enggau sida sebilik Tuhan awak ka nuan ti nyaga nya lebuh maya sida ti ngintu hari Christmas nadai penanggul nadai nama kami nemu Tuhan Setiap keluarga deka begulai enggau diri sebilik, deka begulai pia mega deka berami enggau diri sebilik Tuhan. Aku besampi mega enggau semua bala kaban KSBC ditu, semua raban ti mindah ti nadai ditu enggau bala ti ditu mega, Tuhan nuan ti bisi enggau sida. Nuan nyempulang enggau sida ti mindah kin kia sehari tu Tuhan, berengkah ari sehari tu. Sampai ke sida ngemulai ke diri lebuh maya ngintu Krismas begulai enggau diri sebilik. Tuhan ngambi ke roh kudus nuan ngiring sida. Ngambi ke roh nuan Tuhan ti meri pengering pia mega ngering ke pengarap ngambi ke menyadi kami ke ditu nyadi ke penampak enggau garam nuan. Tuhan aku besampi ke pengerai setiap iku kami mega diatu kami nemu ari ti enda badas awak ke nuan Tuhan nyaga pengerai kami Tuhan. Bala ti sakit digeraika Nuan Tuhan. Bala kena lantang beri Nuan penyamai. Terima kasih Tuhan Jesus. Aku nyerahka setiap iku kami ngagai jari Nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Puji Tuhan. Selamat Hari Krismas. Betemu baru. Okey, betemu baru 25. Puji Tuhan. Tabi jari.